Siđi Varonu, to polje Pevanje zvika je tradicionalno dvoglasno pevanje koje spada u pevačke tradicije koje se ispoljavaju kao heterofono bordunski vokalni oblik. Evidentirano je kao element nematerijalnog kulturnog nasleđa Srbije. Ovaj način pevanja karakterističan je za lokalne zajednice srpskog stanovništva na području Zlatiborskog okruga u zapadnoj Srbiji i delovima istočne Bosne. Zovem se Tomi Slobodan. Rođen sam u Ardištu, kod Višegrada. I od malih nogu, kako sam provodao, sve me živo interesovalo i volio sam. Bio sam malo neviran, šta ja znam, ali sve mi je to nekako išlo sa mnom uz život. Težak je život bio sa svih strana, ali uvijek sam im išao i pjevao. Pa nije bilo u selima tamo kod nas, nije bilo kuće koja nije znala da pjeva. Znači, ako je otišao da kopa kuruz, on je iskopao postad gore, kad se vrati odozgo. Su seljačke pesme sa sela, a svejedno tranzitora nije ni bilo, rijetko kad, šta ja znam. Sad, u već starije doba kad se čuli tranzitor ili neke pjesme, šta ja znam, ja sam volio svaku pjesmu da pjevam. Pokušavao sam, pa koliko sam uspio, recimo, šta ja znam. A pjesme koje se pjevaju u našem kraju kad pođemo na igran ili kad pođemo bilo gde, te pjesme smo znali da pjeva, nije bitno sad, sastanemo se nas 5. Ne moramo to biti sad naše selo Vardište. Ima zaseoka 5, Sivur, Masali, Meškovići, Prisoje, Batkovica, Donje Vardište i šta je znam. Najviše mobe, kad su mobe. Kad se radilo. Kad se radilo. Sad. I kad se ona umeša. I ako smo brali kuruz danas, ceo dan, moba, uveče onaj kuruz što je obran. Uveče onaj kuruz koji je obran. Mi moramo doći, iskupi se tu omladine koliko hoćeš i da komimo onaj kuruz. I onda pjesma, ori se pjesma. Žene služile kafu, rakiju, vruću rakiju, svašta. Ali je bio život 3 puta veseliji nego sad. Kud prolaziš, mile,